Bismillahirrahmanirrahim. Faslun ai hada faslun. Utawi iki iku ana fasal suwiji. Takbire fasal al mughalladatu utawi najis mughalladha. Di najis sing paling berat. Najis mughalladha iki cara pensuciannya bagaimana? Tathuru. Iku bisa suci apa mughalladha. Oleh bisa suci bisa igo salatin kelawan pitu pira-pira wasuan. Nah, pembasuhan 7 kali iki sesudah apa? Ba'da izalati ainiha. Ing dalam sawuse ngilangi kahanane mughalladha. Ihdahuna kang utawi salah sijine pitu iku bitu robin iku kelawan lebu. Nah, iki cara mensucikan najis mughalladha. Najis mughalladha iki contone najis anjing, babi dan anake. Nah, iku cara pensuciane lah. Kita bahas dulu yang kita hukumi mughalladha iki yang bagaimana? Ai matanat jasa minat thahirati bili abiha. Niku ten kitab Kasyifah. Dadi yang kita hukumi iki air liure. Air liure anjing, babi dan lain-lain iku mau. Iku dihukumi najis mughalladha. Au bauliha atau air kencinge iku dihukumi najis mughalladha. Au irkiha utawa keringete. Au bimulaqati ajza'i badaniha ma'atawassuti rutubatin min ahadil janibaini. Utawa ketika memang di situ basah. Misalkan kulite. Jadi anjing posisinya kulit ki mau basah. Nah, iku ketika kita pegang otomatis tangannya yang memegang iki hukumnya najis. Soalnya apa? Posisi anjing basah. Sing tidak menjadi masalah niku ketika apa? Nek posisi anjing kering. Posisi tangan sing memegang juga kering. Contohnya apa? Ono anjing kulite kering. Kita pegang iki hukumnya tidak najis, tangannya loh. Tangannya tidak najis. Soalnya apa? Sama-sama kering. Anjingnya kulitnya posisi kering, tangan yang memegang posisi kering, tidak masalah. Yang menjadi permasalahan iki nek salah satune basah. Misalkan anjingnya dalam keadaan basah, tangannya kering, iki tangan dihukumi najis, memegang mau. Atau misalkan anjingnya posisinya kering tapi tangan sing memegang basah, iki juga masalah. Nah, sing tidak menjadi masalah iki ketika memang di situ posisinya anjingnya kering, tangannya kering. Nah, itu enggak masalah. Nah, tidak najis tangannya. Jadi yang kita hukumi najis mughalladha iki memang air ludahnya, terus air kencingnya dan lain-lain. Yang penting di situ perkara yang basah. Nah, cara mensucikan najis mughalladha dengan 7 basuhan. 7 basuhan yang di situ sesudah menghilangkan ainun najasah. Kahanane najis iki dihilangkan dulu. Jadi misalkan air ludahe anjing. Nah, cara mensucikannya air ludah iki mau dihilangkan dulu. Engko nek wis hilang air ludahne lagi dibasuh 7 kali. Yang salah satu 7 basuhan iki dicampuri dengan debu. Misalkan basuhan pertama campuri debu, tidak masalah. Misalkan basuhan sing kedua, ketiga, enggak masalah. Tetapi nek dalam kitab iku muzawwajatan biturabin thahir lakinil ula iku aula. Jadi tetapi dalam basuhan sing pertama iki lebih utama dicampuri debu. Jadi memang 7 basuhan iki salah satunya dicampuri dengan debu. Nah, tetapi sing menjadi permasalahan iki yang lebih utama dicampur debunya iki di basuhan awal, 2, 3 apa terakhir. Ternyata dalam kitab Kasyifah niku sing lebih utama ning basuhan sing pertama. Jadi basuhan pertama iku dicampuri debu iku sing lebih utama. Tapi misalkan ning basuhan terakhir campuri debu enggak masalah, mboten masalah. Yang penting ketika kita menghilangkan yang namanya najis mughalladha harus dihilangkan ainun najasah. Bentuk najis dihilangkan dulu. Misalkan air kencingnya anjing, iki air kencing dihilangkan dulu, lagi dibasuh 7 kali, terus dicampur dengan debu. Itu penting. Wal mukhaffafatu tawi najis mukhaffafa iku tadhuru iku bisa suci apa mukhaffafa oleh bisa suci birasyil ma'i kelawan nyiprati banyu alaiha ing atase mukhaffafa. Tapi ma'al golabati ing dalam sartane ngalahake. Wa izalati ainiha lan ngilangi kahanane mukhaffafa. Yang namanya najis mukhaffafa iku najise anak kecil yang belum
anak kecil laki-laki yang belum mencapai 2 tahun dan hanya mengonsumsi air susu ibu, iku najise bisa suci dengan menciprati air. Jadi air dicipratke ning najis iku, tapi dengan catatan ma'al gulabah. Sing penting air yang digunakan untuk menciprati najis iki kadare lebih banyak daripada najise. Misalkan ompole ki mau kok setengah gelas, airnya harus lebih dari setengah gelas, misalkan 3/4. Nah niku bisa dikatakan suci. Nah tetapi juga menjadi permasalahan lagi izalati ainiha, tetap bentuk najis, kahanan najis harus hilang. Jadi misalkan ka ompole najis mukhafafa iki harus dihilangkan dulu. Engko nek wis diilangi, nah wis diilangi lagi disiprati banyu, ciprati air. Nah bedane dengan mukhafafa dengan mutawasito, nek mutawasito air mengalir, tetapi dalam mukhafafa di situ airnya hanya diciprati. Niki bedane ning kono. Wal mutawassitatu utawi najis mutawassita ikutan qasimu iku kabagi apa mutawassita nek kebagi dadi pira ala kismaini ing atase rong bagian, rupane kismaini ainiyatin, rupane najis ainiyah wa hukmiyatin lan najis hukmiyah. Jadi yang namanya najis mutawassita itu memang najis yang di situ dibagi dua. Najis mutawassita dibagi dua. Yang pertama najis ainiyah, yang kedua najis hukmiyah. Nah, kok ada perbedaan antara ainiyah dan hukmiyah. Al ainiyatu tawi najis ainiyah iku alati najis silai alati lahakang iku tetep kedue alati launun utawi werna warihun lan ambu watokmun lan rasa. Jadi najis mutawassita dibagi dua, najis ainiyah dan hukmiyah. Yang namanya najis ainiyah itu najis yang ada warnanya, ada bau dan ada rasanya. Jadi ketika tiga-tiganya kok ada, iki otomatis najis iki mutawassita yang ainiyah. Jadi najisnya memang ketok. Ya, mulane cara pensuciane fala buddha, mongko wajib ora kena ora min izalati launiya saking ngilangi wernane ainiyah. Warihiha lan ambune ainiyah wa ta'miha lan rasane ainiyah. Oleh karena itu ketika ono najis yang di situ ono warnane, ono ambune, ono rasane, niku memang cara pensuciane harus menghilangkan warnanya najis, baunya najis dan rasane najis. Tiga-tiganya harus hilang. Iku dalam pensucian najis mutawassita yang berbentuk ainiyah. Nah, tetapi permasalahan kita iki ketika menghilangkan najis iki memang angel, berat, tidak mampu dihilangkan memang. Soalnya banget melekate. Contohnya, nah iki dalam kitab Kasyifatus saja ilama kecuali perkara asura zawaluhu min launin aurihin. Jadi ada pengecualian dalam najis ainiyah iki mau. Ketika memang ada perkara yang di situ memang najisnya tidak bisa dihilangkan, angel, susah memang dihilangkan. Contohnya apa? Laune, warnane. Jadi ono sebagian najis dihilangke warnane ki nggak iso, angel memang. Utawa ambune. Nah, contohnya piye? Misalkan ono pakaian putih bercampur dengan darah. Nah, ketika dikumbah disikat, nah, dicuci kok ngono ki mau, warnane masih ada, warna darah masih melekat. Nah, ketika wis disikat sik koyo ngoten niku mau tetep fala tajibu izalatuhu bal yaduru mahaluhu, tetep ora wajib dihilangkan. Tapi hukumnya suci. Tapi dengan catatan memang warna atau baunya najis iki memang tidak mampu dihilangkan, angel. Memang susah dihilangkan. Contohnya mau pakaian putih kena darah. Nah, niki ketika disikat dikumbah kok misalkan warnane kok masih ada, niki dihukumi suci, tetap suci. Soalnya apa? Penghilangan warna iki mau memang terkadang ki namanya penghilangan warna darah dalam pakaian putih memang angel, susah memang. Lah iku memang dihukumi suci. Tapi nek memang iku bisa dihilangkan, ya wajib dihilangkan. Nek memang enggak bisa, ya enggak wajib dihilangkan. Nah, hukumnya tetap suci. Wal hukmiyatu tawi najis hukmiyah allati iku najis silai allati lalau nakang ora ana werna iku maujud
wala rihalan ora ana ambu iku maujud, wala malan ora ana rasa iku maujud. Yang namanya najis hukmiyah niku najis yang tidak punya warna, tidak punya bau dan tidak punya rasa. Tapi awak dhewe yakin nek iki najis. Misalkan apa? Ana pakaian terkena air kencinge kucing. Nah, kena najis memang. Nah, 1 bulan 2 bulan kemudian misalkan bau, warnane, rasane hilang kabeh. Tapi awak dhewe yakin nek pakaian iki pernah dikencingi kucing. Nah, iku hukumnya najis mutawasito sing hukmiyah. Jadi najis hukmiyah iki memang najis iki warnane enggak ada, warnane apa rasane enggak ada, baune enggak ada. Tapi awak dhewe yakin nek iki pernah kena air kencing. Nah, iku bagaimana cara mensucikannya? Yakfika. Cukup nyukupi ka ing sira apa jariyul ma'i apa miline banyu. Oleh milih banyu ning di alaiha ing ngatasé hukmiyah. Jadi ketika di situ kok najis hukmiyah, najis yang tidak punya darah, bau dan rasa. Niku cara mensucikannya cukup dengan mengalirkan air pada najis tersebut. Cukup dengan mengalirkan air pada najis tersebut. Soalnya apa? Bau, rasa dan warnanya enggak ada. Jadi cukup hanya kena air tok. Nah, jadi yang membedakan mukhafafah dengan najis mutawasito, nek mukhafafah air diciprati. Tetapi dalam hukmiyah apa dalam najis mutawasito niki air mengalir. Nah, misalkan najis mukhafafah niki dihilangkan dengan air mengalir enggak masalah, tetap boleh, tetap sah. Mulane permasalahan kita dalam Indonesia niki memang terkadang menggunakan pendapat Imam Syafi'i ini memang berat terkadang. Misalkan apa? Contoh, misalkan ketika lantai omahe seseorang, misalkan lantai iki terkena najis, misalkan ompole kucing. Ya, jadi ono kucing ngompol ning lantai. Lah niku nek cara Imam Syafi'i cara pensuciannya bau, rasane, warnane iki harus hilang. Jadi najise uyohe iki mau ompole iki mau dihilangkan dulu, lagi disiram nganggo air. Cara Imam Syafi'i. Tetapi dalam kasus kita di Indonesia yang namanya najis ning lantai biasane masyarakat iki cara menghilangkannya piye? Nganggo ngepel. Dipel memang. Nah, niku nek cara Imam Syafi'i memang tidak mencukupi yang namanya ngepel. Soalnya cara menghilangkan najis cara Imam Syafi'i iki harus air mengalir. Nek memang najisnya tidak mukhafafah, najisnya mutawasito. Tetapi dalam kasus Indonesia ini kebanyakan orang yang namanya menghilangkan najis ning lantai iku ngepel. Mulane sebagian ulama ada yang memperbolehkan, sebagian pendapat ada sebagian ulama yang memperbolehkan nek cara menghilangkan najis iki tidak harus menggunakan air. Boleh cukup hanya dilap. Cukup dilap tok. Nah, niku memang ada pendapat iku dalam kitab Rahmatul Ummah. Jadi dalam kitab Rahmatul Ummah ini memang perbedaan pendapat antara Imam Syafi'i dan selain Syafi'i. Itu ada sebagian ulama yang memperbolehkan ketika ada najis ning lantai, iki dipel sudah mencukupi, tidak harus mengalirkan air pada lantai. Itu sebagian ulama. Nah, itu mungkin yang bisa digunakan kasus kita di Indonesia. Yang mayoritas orang-orang Indonesia iki amet sewu cara menghilangkan najis iki dengan mengepel. Nah, tetap cara menghilangkan najis mengepel iki tetap ainun najasah. Najisnya tetap dihilangkan dulu. Jadi misalkan ompole kucing, ya ompole kucing dihilangkan dulu. Kok nek wes hilang lagi dipel. Nah, niku memang sebagian ulama selain Imam Syafi'i ada yang memperbolehkan. Tapi yang namanya Imam Syafi'i nek ngilangi najis aini apa najis mutawasito iku harus menggunakan air. Nah, perbedaan pendapat dari kalangan ulama memang banyak. Bahkan malah ono sing luweh nganu meneh niku pendapat sebagian ulama mengatakan cara menghilangkan najis iki tidak hanya menggunakan air, tidak hanya menggunakan ngepel ngono iki ngelap enggak. Ono meneh cara yang luweh aneh meneh iku dengan dipanaskan di panas matahari. Jadi cara sebagian ulama lagi mengatakan nek menghilangkan najis tidak harus mengepel, tidak harus mengalirkan air, tapi cukup dengan panas matahari. Nah, niki mungkin yang digunakan di masyarakat. Contohnya apa? Kasur.
Jadi kasur sing biasanya terkena ompol niku terkadang amit sewu masyarakat iki tidak mencuci dengan air. Nah, ini cara Imam Syafi'i harus menggunakan air cara Imam Syafi'i. Tapi dalam masyarakat iki terkadang yang namanya kasur nek kena ompol niku cara pensuciannya masyarakat ke amit sewu niki dengan dijemur neng matahari. Neng panas matahari memang. Nah, iku nek selain Imam Syafi'i memperbolehkan. Cukup ngono ki mau. Selain Imam Syafi'i. Jadi tetap ainun najasah kahanane najis iki mau ompole diilangi terus dijemur ning panas matahari. Sebagian ulama mengatakan tetap hukumnya suci. Tapi nek Imam Syafi'i harus menggunakan air. Ya, pendapat-pendapat sing terkadang di luar Imam Syafi'i terkadang juga berlaku di masyarakat kita Indonesia.